Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. Well, now that Christmas is over, we are returning to the book of Daniel. クリスマスが終わったので、今日からダニエル書に戻ります。And today we'll be looking at Daniel chapter 3. 今日はダニエルの3章を見ていきます。Daniel 3 tells the famous story of Shadrach, Meshach, and Abednego. ダニエルの3章はシャデラク、メシャク、アベデネゴで有名な話です。This story has an interesting connection to the story of the wise men that we looked at last week. この話は先週私たちが学んだ博士たちの話と面白い関連があります。Remember, we talked about three main characters in that story. クリスマスのお話の中にグループも含めて3人の主人公たちがいることを学びました。Can anyone tell me who they were? それが誰だか教えてもらえますか？ See if you paid attention. I hear whispers. You got to say it so I can hear. I have a speech impediment in both ears. 大きい声で言ってください。Three characters last week. Who were they? 先週のお話に出てきた3人のキャラクター。Out loud, come on. Louder. King Herod, yeah, that's one, okay. Well, we didn't count him, although he was in the story. Wise men? Not the shepherds, they weren't in Matthew. I keep telling you that. Yes, there we go. You guys were at least paying 2/3 attention, so that's good. That's pretty good. 3分の2ぐらい覚えてましたね。Okay, so that's right. King Herod, the Jews, the wise men, or the Magi. ヘロデ王、ユダヤ人、そして東方の博士たちです。Interestingly, Daniel chapter 3 has the same three characters. 興味深いことにダニエルの3章にもグループを含めて 3つの主人公たちが出てきます。However, the king is King Nebuchadnezzar and not Herod. ダニエル書の中では王様はヘロデ王ではなくネブカデネザル王です。The Jews are Shadrach, Meshach, and Abednego. そしてユダヤ人たちはシェデラク、メシャク、そしてアベデネゴです。But the wise men are still the wise men or the Magi. でも賢者または博士たち、それ博士たちが出てきます。The story is too long, so I'll just tell it to you. ダニエル3章の話はとても長いので、皆さんにあらすじをお話しします。At the beginning, King Nebuchadnezzar builds an enormous 30-meter tall statue made of gold. まずはじめにネブカデネザル王は巨大な30メートルの金の像を建てます。Then he brought together representatives of all the nations that the Babylonians had conquered. そして彼はバビロンが征服したすべての諸州の高官を集めました。These guys worked as administrators in the government. この人たちは彼の政府の下で行政を司る人たちでした。And the king commanded them to worship the statue. そして王はその人たちにその大きな像を礼拝するように命令しました。Next, the wise men approached the king. そして次に賢者たちが王に近づきます。They're apparently jealous of Shadrach, Meshach, and Abednego's success. 賢者たちというか博士たちですね。彼らはシャデラク、メシャク、そしてアベデネゴの成功を悲んでいました。So they tell on them. だから彼らはこう言います。Hey, these guys are not worshiping the statue. この人たちは像を拝んでいません。The king becomes very angry. それを聞いて王様はとっても怒りました。So he summoned Shadrach, Meshach, and Abednego. そしてシャデラク、メシャク、アベデネゴにすぐ来るように命じました。And he tells them, worship the statue or I'll throw you in a blazing furnace. そして彼らに、もし私が作った像を拝まないなら、あなた方は直ちに火の燃える炉の中に投げ込まれると言います。Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. シャデラク、メシャク、アベデネゴはネブカデネザル王に言った。私たちはこのことについてあなたにお答えする必要はありません。If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us from it, and he will deliver us from your majesty's hand. もしそうなれば私たちの仕える神は火の燃える炉から私たちを救い出すことができます。おいよ、神は私たちをあなたの手から救い出します。But even if he does not, we
We want you to know, Your Majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold that you have set up. しかし、もしそうでなくても王よご承知ください。私たちはあなたの神々に仕えず、あなたが建てた金の像を拝むこともしません。At this, the king got really mad. これを聞いてネブカデネザル王は怒りに満ち溢れました。So he said, "Make the furnace 7 times hotter than usual." そして彼は炉を普通より7倍熱くするよう命じました。Then he ordered his soldiers to throw them into the furnace. そして軍隊の中の力強い者たちに彼らを火の燃える炉の中に投げ込むように命じました。The furnace was so hot that the guards died while they were throwing them in. その炉はとても熱かったので彼らを投げ込む間に見張りをしている者たちは死んでしまいました。But Shadrach, Meshach, and Abednego were not harmed. しかしシャデラク、メシャク、そしてアベデネゴは全く害を受けていませんでした。And a fourth man appeared with them. そして4番目の男が彼らに近づきました。The king said, "Look, I see 4 men walking around in the fire, unbound and unharmed, and the fourth looks like the son of the gods." 王はこのように言いました。だが私には火の中を縄を解かれて歩いている4人の者が見える。しかも彼らは何の害も受けていない。第4の者の姿は神々の子のようだ。Then Shadrach, Meshach, and Abednego came out of the fire unharmed. そしてシャデラク、メシャク、アベデネゴは火から出てきましたが、どこにも傷がありません。And they worshipped God. それを見て王は神を拝みました。He even made a law protecting the Jews' rights to worship God. 彼はユダヤ人たちの正しい神を礼拝することを守る法律までも作りました。And he promoted Shadrach, Meshach, and Abednego. そして彼はシャデラク、メシャク、アベデネゴを栄えさせました。I want to compare this story to last week's story. この話と先週の話を比べてみたいと思います。Let's start with the kings. まず王様から始めましょう。Herod and Nebuchadnezzar have very similar personalities. ヘロデとネブカデネザルはとても似た人格をしていました。Both are powerful, but both are insecure. 両方とも力がありましたが、自分に自信がありませんでした。Both feared they could lose their kingdoms. 二人とも自分たちの王権を失うのではないかと恐れていました。So they tried to maintain their power by controlling those around them. だから彼らは自分たちの周りをコントロールすることで自分たちの力を維持していました。King Herod killed everyone who seemed to be threatening. ヘロデ王は自分の立場を脅かす者すべてを殺しました。Likewise, Nebuchadnezzar killed anyone who defied him. 同じようにネブカデネザル王は彼に逆らう者を殺しました。This is the remote control to my television. これは私のテレビのリモコンです。I've often thought, I wish I had a remote control that would control my children. 私はうちの子供をコントロールできるリモコンがあったらいいなとよく思います。When they talk too much, I could press the mute button. 彼らがもし喋りすぎたらミュートボタンを押します。When they are too slow, I could just go fast forward. 彼らがノロノロしていたら早送りをします。It would be great. それができたら本当に素晴らしいのに。But it would be even better to have a video game controller like this one. でもこのようなビデオゲームのコントローラーがあったらもっと素晴らしいと思います。If this would work on the people around me, it would really make life much easier. もしそれが私の周りの人をコントロールすることができるとしたら人生がもっともっと楽になると思います。Let's see if it works on Adam. Adam, could you stand up? ではこのリモコンがアダムに通用するか見てみ Come ま on, しょう。 stand up. Come down here. Now, let's see if it works. I'm pushing the forward arrow. 私は早送りの矢印をしています。It's not working. でも作動しません。He won't move. アダムは動きません。Let's try the jump button. ではジャンプのボタンを押してみましょう。It's not working. これもダメです。He won't jump. 彼はジャンプをしません。Okay, I have a different idea. でも次の違う考えがあります。This
This is Adam's new computer. これはアダムの新しいコンピューターです。Adam, move forward or I'm going to smash your computer. アダム、前に動きなさい。さもないと私はあなたのコンピューターを打ち壊します。Hey, it works. Yeah. Adam, jump or I'm going to smash your computer. アダム、ちょっ Amazing! とコンピューターを打ち壊します。Thank you. This is what Herod and Nebuchadnezzar were doing. これがヘロデ王とネブカデネザル王がしていたことです。So they didn't have remote controls, 彼らはリモコンを持っていませんでしたが、 but they did have the power to control those around them. 彼らは周りの人たちを力でコントロールしていました。They used threats and force to exercise control. 彼らは人を脅し、力を使ってコントロールしていたのです。And that's the kings. これが王様です。But what about the Jews and the wise men? ではユダヤ人たちと賢者たちはどうだったでしょう。 In the Christmas story, the Jewish leaders reject Jesus. クリスマスの話の中ではユダヤのリーダーたちはイエス様を拒絶しました。 And the wise men worship God. 賢者、東方の博士たちは神様を礼拝しました。But in Daniel, things are just the opposite. でもダニエル書の中ではその 2つのグループが反対になっています。 Here, the wise men worship the king's idol. ダニエル書の中では賢者たちは王の偶像を拝みます。 And the Jews, Shadrach, Meshach, and Abednego, worship the true God. そしてユダヤ人のシャデラク、メシャクとアベデネゴは真実の神様を礼拝します。 It's possible that Matthew echoes Daniel 3 in his Christmas story. マタイがダニエル書の話をクリスマスの話の中で繰り返すことは可能でした。If so, then the effect is ironic. でももしそうしたらそれは結果的に皮肉なものになります。 The wise men who should be idolaters worship the true God in the Christmas story. クリスマスの話の中では偶像を拝むはずの博士たちが真実の神を礼拝し、 But the Jews who should be worshiping the true God have made their own expectations into a kind of idol. 真実の神をごめんなさい。礼拝すべきユダヤ人たちが偶像に期待をしているからです。 Remember, the Jews in Matthew's Christmas story wanted to be saved. マタイの中のクリスマスの話の中でユダヤ人は救われることを願っていたことを皆さん覚えていると思います。 But they only wanted a certain kind of salvation, military salvation. 彼らはある種の救いだけを望んでいました。それは軍事的な救いでした。 In other words, they wanted to be in control. 言い換えれば彼らはコントロールすることを望んでいました。 They wanted to fight to make the world fit their ideas. 彼らは自分たちの理想の世界にするために戦うことを望んでいました。 In Daniel, the wise men play this part. ダニエル書では賢者たちがその役をしています。 They try to advance themselves by attacking Shadrach, Meshach, and Abednego. 彼らはシャデラク、メシャク、アベデネゴを攻撃することで自分たちが昇格することを狙っていました。 This is their attempt to control the world. これは彼らが自分たちの世界を築き上げようとしていることです。 Matthew's Jews and Daniel's wise men both think that force will put them in control. マタイの中のユダヤ人とダニエル書の賢者たちは両方ともコントロールすることができる力のことを考えています。 Force will give them the power to shape their own destinies. 力は彼ら自身の運命を決めるものとなります。I need a volunteer. ここでボランティアを必要としています。 Who will help me out here? Okay, Emma. I'm not going to do anything to your feet. Okay, I need you to take this toothpick and hold it like this. See how? Here, you take this one. You put it like this. Make sure you don't bend your hands. Keep your fingers straight. Okay, stay there like that. So she put this toothpick between her fingers. 指の間に爪楊枝を入れました。 Now, what I want you to do is I want you to try to break the stick, but you can't bend your knuckles. So push up on your middle finger like that as hard as you can and try to break. No, you got to hold it in there like this, like that. Try to break it. このようにして棒を折ってください。Can you break it like that?
So this is kind of what it's like when we try to control the world around us in our own power. I'm trying as hard as I can to break it. 自分たちの力で自分の周りの世界をコントロールしようとするときの様子はこんな感じです。And I'm probably stronger than a little girl. And I can't do it. We're ineffective when we do this, when we try to control the world around us with our own power. 自分の力でコントロールしようとするときは私たちはそれがすることができません。The kings did this. でも王たちはこのことをしました。But both Herod and Nebuchadnezzar died and their kingdoms crumbled. ヘロデ王とネブカデネザル王が死んだ後、彼らの王権は崩れました。The Jews in the Christmas story did this. クリスマスの話の中のユダヤ人はこのようでした。And they missed the rescue that God sent them. 彼らは神様が彼らのために送った救いを見失ったのです。Daniel's wise men did this. ダニエル書の中の賢者もこのようにしました。Yet their enemies were promoted over them. そして彼らの敵は彼らを超えて働きました。But Shadrach, Meshach, and Abednego and Matthew's wise men are different. でもシャデラク、メシャク、そしてアベデネゴとマタイの中の博士たちは違っていました。They did not rely on their own power to control things. 彼らは自分たちの力に頼ることはしませんでした。Okay, Emma, now I need you to do something else. そのようにしたときに何がHold it like this. Okay? Get it like this again. Oh, you already broke it? How'd you do that? What I wanted you to see is that when you go like this, it breaks. See? It's broken. Thank you anyway. They did not rely on their own power to control things. 彼らは自分たちの力に頼ることはしませんでした。And this is what it's like when we understand that only God has the power to control things. 神様だけが物事をコントロールする力があることを理解した時の様子です。This is really the heart of Daniel 3's message. これがダニエル3章のメッセージの大切な部分です。Threats can't control the world. 脅すことでは世の中をコントロールすることはできません。Manipulative plots cannot control the world. 人を操ることでは世の中をコントロールすることはできません。Why? なぜでしょう？ God alone has the power over life and death. 神様だけが生死を超えるそれをコントロールする力を持っているからです。The king tried to control Shadrach, Meshach, and Abednego. 王はシャデラク、メシャク、アベデネゴをコントロールしようとしました。But he couldn't. でも王様にはそれをすることができませんでした。He learned that all human strength pales in comparison to God's strength. 王は人間の力は神様の力に比べたら何でもないことを学びました。He also learned that control is an illusion. そして王は自分がコントロールしようとすることは勘違いであることを学びました。Interestingly, even Shadrach, Meshach, and Abednego know that they cannot control God. そしてシャデラク、メシャク、アベデネゴも自分たちが神様をコントロールできないことを知っていました。They say to the king, "Our God can save us." 彼らは王に私たちの神は私たちを救い出すことができますと言います。But even if he doesn't, we won't worship your statue. しかしもしそうでなくても私たちはあなたの像を礼拝することはしません。They don't think for even a moment that faithfulness is a means of controlling God. 彼らは信仰は神様がコントロールしていることを意味することだと全く考えませんでした。God alone has all the power. 神様だけが全てにおいて力を持っています。Those who succeed in life submit to his power. 人生の中で成功している人たちは神様の力に従っています。They recognize that he is in control. その人たちは神様がコントロールしていることを認識しているのです。And they do not try to seize control for themselves. だから彼らは自分たちでコントロールすることを試みません。The wise men in Matthew have the same kind of attitude. マタイ書の中では博士たちは同じような態度をとっていました。They were not expecting rescue. 彼らは救いを期待していませんでした。But when they encountered God in the form of the baby Jesus, they worshipped. しかし人の形を取られた赤ちゃんのイエス様に会いに行き礼拝しました。They embraced the unexpected salvation that God had sent their way. 神様が送った彼らが予期することのない救いをきちんと得ました。
They did not try to control the world. 彼らは自分たちの力で世の中をコントロールしようとは試みませんでした。Instead, they recognized what God was doing in the world. その代わりに彼らは神様がここのようにしてくださったことを、認識しました。Then they changed themselves to conform to what God was doing. そして神様がなさってくださったことに従い自分たちを変えました。Today is New Year's Day. 今日は、新年です。And many times people see the new year as a time to make a fresh start. 人々は新年の始まりに新しいスタートをしようと考えます。It's a time to take control of life. 人生をコントロールするものを得るときです。It's a time to change things. そして物事を変えるときです。We make resolutions. 私たちは新しい年によく新年の抱負を考えます。This year I'm going to lose weight. 今年こそ私は減量します。This year I'm going to pray more. とか今年は私はもっともっとお祈りをします。This year I'm going to learn Japanese. 今年私は日本語を勉強します。Most people fail in these kinds of resolutions before January is even over. でも多くの人たちは1月が終わる前にこれらの抱負を達成することを失敗します。The problem is that this is just another attempt to take control of our lives. なぜ失敗するかというと、それは自分たちの人生をコントロールする別の試みであるだけだからです。And we're really not able to do that. 私たちは実際それをすることができないのです。This year I want to challenge you to follow the pattern of Shadrach, Meshach, and Abednego. だから今年は皆さんがシャデラク、メシャク、そしてアベデネゴのように行動することにチャレンジしてほしいと思っています。Don't take control of your life. 自分の人生を自分でコントロールしようとしないでください。Give control of it to God. 神様がコントロールするようにしてください。As we worship, let's think about the areas of life that we need to hand over to God more fully. これから賛美をする中で自分たちが神様に完全に明け渡す部分について考えてみましょう。It could be finances. もしかしたら経済的な部分かもしれません。It could be worrying. 何か不安に思っていることかもしれません。Whatever it is, as we worship, hand those things over to God. 何でも結構です。賛美をしている中でそれらを神様に明け渡してください。This is also a great time to give your life to God by becoming a Christian. またクリスチャンになることで皆さんの人生を神様に捧げる素晴らしい機会でもあります。If you're interested, please talk with me about it after the service. もしこの中でクリスチャンになりたいと思っている人がいたら、どうぞ礼拝後にクリス先生と話してください。